Nyob zoo os cov phooj ywg, hnub no ces peb peb viv ncaus tseem npaj laib tus tsiaj tuaj khi ntawm no yuav ua plig rau niam thiab txiv na yom. Yuav muab coj los hu kuv niam thiab kuv txiv los yog Xais Tshob Xyooj nyob rau lub zos Hav Kuj Yem plig na. Ces kuv txiv no ces yog yawg Txooj Cawv hav zoov los yog yawg Txooj Cawv nyob rau lub zos Hav Kuj Yem tus tub os. Ces yog peb cov phooj ywg na, peb tuaj txog ces tseem tab tom los rau lub rooj no, ces yuav los hais cov niam cov txiv los yog cov nyab cov nus ib los ces peb yuav hu plig na cov phooj ywg na. Es thaij ib leeg ib qho me ntsis li no na. No ces rau kiag lub rooj tab tom rub cov niam cov txiv los zaum rau saum no ces yuav ua plig na. Thaij ib qho me ntsis ib qho me ntsis tso rau saum huab saum cua rau peb cov phooj ywg sawv daws saib xwb na. Kuv txiv yog tus hnav tsho dawb es nim no qaim tes no na. Tus sab tom no yog tus txiv hlob, tus sab tod yog tus txiv ntxawm na. Ho tus hnav tsho liab sab tod ces yog tus dab laug na. Ho tus txiv plig ces yog tus zaum sab tom no tus hnav kev tsis tsho txaij no na. YouTube los kuv mam xa rau koj kiag. Zoo yom. Tuaj nram no thiab pom nkawd. Kuv lub mas yog kuv pom rau nej cov ntsej muag tab sis muab txiav. Tab tsaug dhau, twb tsis pom ntsej muag li. Tsis pom ntsej muag lub no, lub no tsis pom. Lub no ces pom cev cev thiab tsis pom ntsej muag. Koj lub cuam tshaj. Ib yam sab pem no tsis muaj qhov muag diam ces nkawd tsaug tsaug, tsaug tsis pom li. Yeej tsis pom ntsej muag. Tus no mas kuv tsis laib ntiav. Tsis hais tub tsis hais ntxhais, tsis hais tub tsis hais nyab. Yog niam thiab txiv lo lus nyiaj lus kub na yom. Tsis hais ntxhais los tu tu siab, tsis laib tub los tu tu siab ces tsis rau siab yug tub yug ntxhais na. Es yug tsis laib coob coob tsis yug kom tas cov yug qe kom lawv muab los. Cov dab laug muaj siab mus no, hnub no ces lawv peb tug ntxhais vauv na, lawv tuaj thov niam thiab txiv nkawd lo lus yeej koob yeej huam na. Hnub no ces txiv Xaiv Tshob nws txhawb rau lawv peb tug ntxhais vauv lawm. Los tias kom dhau no ces kom yus niam yus txiv ces tsis muaj qhov tias zoo tshaj no ntxiv na. Ntev lawm rov qab los laim ib teg nej saib. Hnub no lawm tod tub los kom muaj, ntxhais los kom muaj, kom txoj kev txib kev vam rau muaj kom nej yug huaj vam li xub ntab nroo li xub mus. Hnub no lawm tod kom nej khwv me kom tau ntau khwv ntau kom siv tsis tag coj mus ntiav dag, noj tsis txog coj mus ntiav zog. Hnub no lawm tod koj nej cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws, nej cov ntxhais cov vauv, cov tub cov nyab tib si, nej txwm ua kom txhua tau noj, txwm ua kom txhua tau haus, ua neej kom xyaum hauj xyaum tsev nawb. Hnub no lawm tod nej tus tub kom yog tub, tus txiv kom yog txiv, khwv nyiaj kom yog nyiaj, khwv txiaj kom yog txiaj, tu tsiaj tu txhuv kom vam, ho me tub me ntxhais kawm ntaub kawm ntawv kom tau lawm. Hnub no lawm tod kom nej khwv yam twg mas kom tau raws lub siab nyiam, khwv yam twg mas kom tau raws lub siab xav. Qhov kev pem kev tseem hnub no kuv ua niam ua txiv tsis pub rau rau nej lawm nawb. Hnub no lawm tod mas tsuas muaj kom nej nyob huaj vam li xub ntab nroo li xub mus. Ho tsis muaj ntawd tag nrho nej cov yau, ces nej muaj tub muaj ntxhais txhua lawm nawb, tab sis tshuav ua xav yog ob tug yog nej tij tab sis nkawd tseem muaj ntxhais twb tsis tau muaj tub. Zaum no ob tug niam ua txiv ua nruab roob kom zoo cuag nruab hav, ua nruab hav kom zoo cuag qab npua kub mus kom nej noj tsis kawg kub mus kawg ntsis mus li nawb. Hnub no lawm tod kom nej nyob dej dawb txhuv mus laiv nawb. Muab niam ib tug txiv ib tug ob tug tub kiag. Nej cov tub ntxhais muaj koob hmoov nej tau tas na, cov nkawd tsis tau muaj tub hnub no lawm tod, nej saib rau lub sam xeeb yog hnub no kom nkawd tau ob tug tub li nej. Khwv kom tau na, luag khwv tsis tau los nej khwv kom tau, luag khwv tsis laib nej khwv kom laib na. No peb tug vauv lawm muab kom nws khwv tau mas kom nws cov kom saib kom no li koj txiv wb ntag na, kom nej saib li ntag na. Los kav neb na, yuav kav ob tug me tub los kav neb, cov me no ob tug me yau mas muaj tub muaj ntxhais lawm, tab sis tshuav kuv ob tug me no vauv. Es kuv txhawb dag txhawb zog kom muaj tub na. Cov no ces tag nrho yog cov ntxhais cov vauv na. Lawv peb tug ntxhais vauv nrog ib tug tub nyab. Ces hnub no lawv peb tug ntxhais vauv lawv tuaj plig rau txiv Xaiv nkawd lawm. Li puas tas kuv tso tso dhau ntawd na, lawv peb ua kwv ua tij nyob ces peb txhob ntshai ntshai yug ntxhais na, cov ntxhais hlub npaum no lawm. Xyov cov tub puas hlub cuag li cov ntxhais na. Nej pom los nej ho pab chia sẻ thiab, rau cov ntxhais ces lawv hlub tiag tiag. Yug li ntxhais yog vauv los li hlub yus niam yus txiv ib yam nkaus. Peb tug nyob ua ke kiag no ces lawv txhos caug tam sim no ces yog peb tug vauv no. Lawv yuav ib lo lus zoo lawm. Tsuas muaj zoo ntag, muab los kuv niam kuv txiv nkawd. Nkawd tus dab qhov dab tsi loj mas kom nkawd hais lo lus no mas kom peb tau lo lus no kom ua neej kom Muab tov los no lawm tod ces tsuas muaj khaws qhov twg lawm, nyiaj yog kub tu qhov twg kom yog tsiaj yog txhuv mus ntag. Ob tug no pem ob tug niam tais yawm txiv, Xaiv Tshob thiab niam ntxawm Xaiv Tshob nkawd lawm. Coj mus cia rau qab pha mas. Ntawm no ces yog kuv niam kuv txiv nkawd na. Nkauj See niam Nkauj See txiv na, yog kuv niam kuv txiv Xaiv Tshob nkawd nyob nram lub zos Hav Naj Kam na. Es hnub no cov kwv tij neej tsa tuaj koom plig ces peb tseem khi tes ua plig na. Kuv niam kuv txiv neb sawv, neb sawv kuv xav thaij koob os. Ntawm no ces yog kuv niam kuv txiv nkawd na, peb tseem tuaj ua plig na ces Nkauj See niam Nkauj See txiv ces laus li no na cov phooj ywg na. Hnub no ces peb yug tau peb peb viv ncaus, yog peb peb viv ncaus tuaj ua ib qho kev zoo siab los yog ua ib qho plig rau kuv niam kuv txiv nkawd cov phooj ywg. Laus laus ces yus niam yus txiv yug tau yus ib zaug ces yus ua ib zaug na. Laib os niam, neb pais zaum hauv. Ces tab tom rau laib zaub mov txhij vog no na. Tshuav cov nqaij hau thiab tej, tshuav ib ob mov, ib ob, nim no mov tab sis tsis tau zaum ces thaum twg yog zaum ces mam rau rau na. Ho qhov no ces tseem yog rau me ntsis xwb na. Rau laib txhooj rooj txhij vog no, cov kwv tij neej tsa nyuam qhuav pib tuaj zom zaws twb tsis tau zaum puv tej no na. Ib pliag seb cov kwv tij neej tsa tuaj koom coob li cas los mam thaij thaij rau kuv cov me phooj ywg sawv daws peb sib caum rau saum no sawv daws saib na. Lub no ces yog lub rooj plig rooj khi tes hauv tsev na. Peb cov no ces peb tseem coj txoj kev cai qub qub puag thaum ub es poj coj noj yawm coj ua es peb tseem muab rooj mab coj los rau ua plig khi tes xwb na. Peb tseem rau ib yam li txheej thaum ub peb tsis tau hloov pauv li na. No yog kuv txiv, nej cov kwv tij, kuv txiv cov kwv tij nyob rau sab Meskas, rau sab Nplog teb hlob Vam Lis lawm. Tib si, nej leej twg pom los ho saib saib ntawm no ces hnub no yog hlob Xaiv nkawd lub rooj plig. Yog peb cov ntxhais vauv tuaj ua lub rooj plig. Ntawm no ces yog cov phooj ywg sawv daws, kuv txiv cov phooj ywg uas nrog kuv txiv ua laj kam los yog cov laus neeg ces lawv twb tuaj zaum lawm ib rooj rau qhov no na. Hauv tsev ces rau lawm plaub rooj, rau lawm plaub rooj. Kuv niam lawv ces lub tsev los nyuam qhuav ua lawm lub tsev tshiab, ua lawm lub tsev tshiab ces nyuam qhuav los nyob ces tsis tau muaj dab tsi, tsis tau tsim lawm dab tsi. Ib co, yam ywj ua lab qab vaj tsib taug dav dav na, ces ib co nyob rau noj nram qab tsag, ib co noj rau pem qaum tsev pem no, tab sis qab tsib taug yeej dav dav thiab na. Ho lub tsev uas hoob nab los yog lub tsev haum xiv no ces nyuam qhuav los xaib laib, tsis tau muaj qhov rooj li, nyuam qhuav los ua tsev tshiab ces qhov twg los qhov tseem txom nyem ntsuav cov phooj ywg. Ces no ces yog Nkauj Soo pab pawg niam tsev tom Hmoob Lauj coj lawv tuaj pab Nkauj Soo hauj lwm ua nqaij noj ib si thiab na. No ces yog kuv niam cov niam dab laug na, cov niam dab laug Hmoob Vwj nyob rau pem lub zos Naj Kam na, cov no na. Puav leej tuaj koom thiab na. Cov kwv tij neej tsa puav leej tuaj coob coob li no thiab na. Kuv nkaus mab li no thiab. Neeg coob tshoo ces tham lus los yeej tsis hnov li na cov phooj ywg. Ces no puav leej nkaus kuv nkaus kooj nkaus tsev. Ntawm qaum tsev ces yeej noj ib co puv nkaus pem no. Yawm txiv nej los thiab los?